Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Yustasqal ghamam biwajhihi simalul yatama ismatun lil aramin yaludu bihil hullahu min ali hashim fahum ma'ahu fi ni'matin wa fawabil. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi harrakal qulub li dzikril habibil mahbub syafi'il ilal wa mufarrijil kurub maulana Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu غافر الذنوب وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وكريمنا محمدا عبده ورسوله الذي محى الله به الذنوب. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتفك بها العصوب وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على هذا النبي الكريم مولانا محمد طبيب قلوبنا محمد طبيب سرائرنا محمد طبيب أجسادنا محمد شفيعنا في الدنيا مولانا محمد وشفيعنا يوم المحشر مولانا محمد ملاذنا في الدنيا وملاذنا في البرزخ وملاذنا على الصراط مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله. أما بعد. Pertama-tama salam ta'zim serta hormat saya pada ma'asyiral habaib al-fudala dan para ulama al-uzama, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajah, muslimin musliman rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam ini, malam 1 atau 2 Rabiul Awal, Allah Subhanahu wa taala telah menggerakkan hati-hati kita. Allah Subhanahu wa taala telah menuntut kalbu saya dan kalbu anda untuk bersama-sama kita mengenang sejenak, untuk bersama-sama kita meninggalkan kembali memori kita kehabibaan junjungan alam Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita membacakan siratul Rasulillah, dengan kita membacakan sifatul Rasulillah, dengan kita membacakan syama'il Rasulillah, dan dengan kita membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana seperti mana yang kita tahu, yang dinamakan hadis-hadis Nabi, yang dinamakan sunnatul Rasulillah, ma'udhifa ila Nabi Muhammad min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin. Yang dinamakan hadis Nabi adalah setiap yang disandarkan kepada junjungan alam kita Rasulullah, sama ada itu berbentuk ucapan atau itu berbentuk perintah
Al-Syekh Al-Alim Al-Allamah Abdul Rahman Ad-Daibai di dalam maulidnya yang telah didendangkan tadi, kitab Maulid Ad-Daibai. Itu dia yang dinamakan Syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita membaca Syama'il Nabi, apabila kita membaca sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan menyebabkan terbukanya pintu langit dan akan menyebabkan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya Syama'il Rasulullah, sifat-sifat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan tentang keagungan baginda Nabi, yang tak ada satu makhluk pun yang dapat mampu menandingi keagungan baginda Muhammad ini, telah jauh-jauh hari lagi telah diutarakan ratusan tahun, bahkan ribuan tahun sebelum kebangkitan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama ada melalui kutubus samawiyah, sama ada melalui kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepada para anbiya, kepada para mursalin, daripada kitab Zabur, kitab Taurat, Injil Matta, Injil Yohana, di dalam kitab Syamkuk, di dalam kitab Hadqil, dan di dalam kitab Uwaid, serta kitab-kitab para nabi-nabi Allah yang sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesemuanya memenuhi wahyu-wahyu Allah, kesemuanya memenuhi kitab-kitab yang diturunkan kepada para anbiya dan para mursalin, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu julukan baginda dikatakan adalah Bushra Isa, kabar gembira yang dibawakan oleh Nabi Allah Isa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Al-Syekh Abdul Rahman Ad-Daibai dengan jelas mengatakan bahawasanya qila huwa Isa, para malaikat bertanya, ya Allah, apakah itu cahaya yang begitu indah bersinar di alam surga? Apakah itu dia Nabi Allah Isa? Allah menjelaskan, wahai para malaikat-malaikatku, cahaya yang begitu indah yusabbihullah dzalikan nur wa yusabbihul malaikatu bitasbih. Cahaya indah itu senantiasa mentakdiskan Allah, senantiasa bertasbih kepada Allah, dan diikuti oleh para malaikat-malaikat. Itu bukanlah Nabi Allah Ibrahim, itu bukanlah Nabi Allah Adam, bukanlah Nabi Allah Musa atau Isa, bahkan Isa seumpama pengawal pribadi di hadapan pintu gerbang istana Bi'tsatu Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sehingga Allah dengan nyata dan tegasnya berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Ingatlah wahai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mana Allah telah mengambil perjanjian, Allah telah mengikat perjanjian kepada seluruh anbiya, kepada seluruh mursalin yang sebelum engkau wahai Rasulullah. Apa perjanjian yang Allah paksa para anbiya berbaiat dengannya? Apa isi perjanjian yang Allah perintahkan seluruh mursalin untuk berikrar setia dengannya? Yaitu tiada lain dan tiada bukan, seumpama hadir, seumpama muncul di zaman setiap nabi, di setiap mereka muncul Nabi besar kita Muhammad bin Abdullah, wajib ke atas seluruh para anbiya, wajib ke atas seluruh para mursalin agar menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar menjadi pengikut setia kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan wajib beriman kepada Nabi ummi hada, wajib beriman kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu
ikrar, apakah kalian telah bersetuju dengan perjanjian ini? Maka mereka berkata, qalu aqrarna, kami ikrar dengan janji ini ya Allah, agar beriman kepada Muhammad bin Abdullah, menjadi penolong setia kepada Rasulullah, menjadi pengikut-pengikut yang sanggup menggadaikan nyawa, harta dan segala apa yang ada pada diri untuk Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allah menjelaskan, qala fashhadu, maka bersaksilah wahai Muhammad, bersaksilah wahai para mursalin, wa ana ma'akum minasy syahidin, aku sendiri menjadi saksi atas baiat setia engkau kepada Muhammad bin Abdullah. Karena itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menegur Sayyidina Faruq hadhihi ummah, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang mana pada suatu hari Umar berlari-lari di hadapan Nabi membawa beberapa lembaran-lembaran daripada waraqah Aurat Kutub Samawiyah, daripada kitab Taurat, daripada kitab lain-lainnya, dibawakan ke hadapan Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegur kepada Umar, wahai Umar, laqad jitukum biha hanifiyatan samha, aku telah datang dengan wahyu yang sempurna, aku datang dengan wahyu yang meliputi kegelapan alam semesta. Lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Demi Allah, kata Nabi Muhammad kepada Umar, wahai Umar, demi Allah, seandainya Musa sekarang hidup pada saat ini, ma wasi'ahu illa ittiba'i, Allah tidak akan izinkan Musa menyebarkan wahyunya, Allah tidak izinkan Musa menyebarkan syariatnya, melainkan wajib kepada Musa ittiba'. Dan itu Musa alaihi salam diriwayatkan telah melihat di alwah, di dalam lembaran-lembaran Taurat, di dalam lembaran-lembaran suhuf yang Allah wahyukan kepada Musa, wujudnya seorang nabi yang begitu mulia di akhir zaman. Ummatuhu khairul umam, umatnya sebaik-baik umat. Maka Musa berharap kepada Allah agar dia dijadikan daripada kalangan nabi tersebut. Tetapi permintaannya itu tidak dimakbulkan oleh Allah, sehingga dia memohon kepada Allah, kalau Engkau tidak mengizinkan aku menjadi nabi itu, jadikanlah aku daripada kalangan pengikut nabi tersebut. Doa ini pun tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah menjelaskan, wahai Musa, bersyukurlah engkau telah dipilih dengan birisalati wa kalami, engkau telah kuberikan kerasulan, engkau telah kuajak berbicara dengan kalamku, kata Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kalau kita lihat di dalam ayat Al-Quran, Allah berfirman menceritakan tentang doa Nabi Allah Ibrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Wahai Tuhanku, kata Ibrahim, jadikanlah aku lisan kebenaran di kalangan umat akhir zaman. Para ulama-ulama ketika mana mentafsirkan ayat ini mengatakan Nabi Allah Ibrahim di suatu ketika memohon kepada Allah, merintih di hadapan Allah agar beliau digabungkan menjadi daripada salah satu pengikut Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar digabungkan daripada jajaran para sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi permintaan itu tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia terpaksa berdoa, ya Allah, seumpama Engkau tidak mengizinkan aku menjadi umat Nabi Muhammad, fa'alal aqal, sekurang-kurangnya jadikanlah daku ini disebut-sebut namaku di kalangan umat akhir zaman, umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan doa ini telah dilestarikan oleh Allah Subhanahu wa taala, telah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita umat Islam timur dan barat dunia, setiap kali salat 5 waktu, setiap kali mengadakan tahiyat akhir, kita akan membaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Doa yang ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena diriwayatkan juga, disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وبعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ketika mana Nabi Allah Ibrahim telah hampir menyelesaikan pembinaan Baitullah di Makkah bersama putranya Nabi Allah Ismail, dia telah menadahkan kedua tangannya di hadapan Ka'bah, di tempat semulia-mulia tempat di permukaan bumi ini. Terhadap Allah dia menadahkan kedua belah tangan. Apa doa yang dia mohonkan kepada Allah? Dia memohon kepada Allah, Rabbana, wahai Tuhan kami, wa ba'ath fihim, kirimkanlah di kalangan mereka bangsa Arab ini, di kalangan zuriat beliau, di kalangan sulalah Ibrahim, seorang rasul, seorang nabi, yang mana nabi ini yatlu alaihim ayatik. Nabi Muhammad itu yang didoakan oleh Ibrahim akan membacakan ayat-ayatmu ya Allah. Wa yuzakkihim, dan nabi ini juga akan mensucikan kotoran-kotoran akidah mereka, akan mensucikan kotoran-kotoran hati mereka sehingga mereka datang kepada Allah bi qalbin salim. Dan nabi ini juga yu'allimuhumul kitab wal hikmah, mengajarkan Al-Quran dan mengajarkan al-ilmun nafi', mengajarkan ahadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan doa Ibrahim telah dikabulkan oleh Allah sehingga lahirlah daripada bulan beliau kekasih kita yang kita pada malam ini bersama-sama memperingati bulan kelahiran baginda Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Atas berkat pengorbanan doa ini, atas kehebatan doa yang diungkapkan oleh Sayyidina Ibrahim, maka ia berhak menerima balasan daripada Allah. Kerana berkah doa Ibrahim bila digantikan oleh Allah kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga menyebabkan beliau dimakbulkan untuk disebut-sebut namanya di kalangan umat akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, dikatakan bahawa masyair berdalail nubuwwatun Nabi Muhammad, berita-berita gembira yang datang, berita-berita yang menunjukkan kebenaran kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya tercatat di dalam kitab-kitab yang diturunkan kepada para anbiya, tetapi juga disebutkan oleh para jin-jin yang berbentuk dengan khawatir, dengan suara-suara yang bersuara tetapi tidak berbentuk. Yusma'u sawtuha wala yura syaksuha. Banyak hadis-hadis yang berlaku di negeri Mekah sebelum kelahiran Nabi Muhammad menceritakan, mengatakan akan lahir Nabi akhir zaman. Bahkan berita kelahiran Nabi ini juga diceritakan oleh para kuhan, ahli-ahli menajimi, yang mana mereka semua itu mendapatkan persabaran daripada langit akan munculnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dari kalangan moyang-moyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri telah meramalkan akan lahir daripada keturunan mereka Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuklah di situ dikatakan para pendeta Yahudi, para pendeta Nasrani juga meriwayatkan, memberikan kabar gembira akan lahirnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ratusan tahun, ribuan tahun sebelum kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Sehingga boleh kita lihat tuan dalam kitab Hujjatullah 'alal 'alamin karya Agung Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani, dia meriwayatkan antara padri, antara pendeta yang meriwayatkan akan kelahiran Nabi Muhammad ialah Buhairah atau namanya Sayyidina Jarjis alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam. Maka Buhairah, seperti mana kita tahu, di saat itu Nabi besar kita berusia 11 atau 12 tahun. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendesak bapa saudaranya Abu Talib. Pada pagi itu Abu Talib bersama dengan teman-temannya bersiap-siap untuk berangkat menuju ke negeri Syam di musim panas, membawa kafilah dagang perdagangan Abu Talib. Maka Sayyidina Rasulullah yang
atau 12 tahun telah meminta Abu Talib mengikut sertakan baginda di dalam rombongan itu. Rombongan itu berjalan menuju ke negeri Syam pada musim yang begitu panas. Di tengah-tengah perjalanan mendekati negeri Syam, di sebuah Madinah, di sebuah bandar yang bernama Bandar Busra, ternyata di negeri itu wujud seorang pendeta yang begitu alim, yang mana pendeta ini qara'al Injil wa darasa ma fihi, dia telah hafal dan faham segala isi kitab Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa, dan dia faham segala isi keterangan kitab Injil. Dari kejauhan, rupa-rupanya pendeta yang bernama Buhairah atau Jarjis ini yang sedang duduk di dalam rumah ibadah yang memperhatikan dari jauh, ternyata ia melihat awan berjalan menaungi kafilah dagang daripada bangsa Quraisy itu. Diperhatikan lama oleh Buhairah, maka Buhairah ternyata melihat dari kejauhan ada seorang anak lelaki yang begitu indah rupawan, bercahaya. Kullama taharrakal ghulam taharrakat sahabatun fawqa ra'sihi tadullu. Setiap kali anak kecil ini bergerak berjalan ke timur atau ke barat, awan yang ada di langit juga ikut bergerak mengikut pergerakan anak kecil lelaki ini, yang mana awan ini menaungi baginda Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah kepenatan, kafilah dagang ini duduk beristirahat di bawah sebuah pokok yang rindang. Ketika mereka duduk berehat di bawah pokok yang rindang, tiba-tiba hadirin rahimakumullah, dahan-dahan pokok itu mendekati seolah-olah ingin memeluk kepada dalikal gulam, kepada anak kecil lelaki. Iaitulah Nabi kita Muhammad SAW. Dengan batang-batangnya merindui pada anak kecil lelaki ini yang tak tidak melampaui usia 12 tahun. Akhirnya Buhairah keluar dari rumah ibadahnya, mendatangi kafilah dagang Abu Talib dan berkata, "Antumul yawma dhaifun alayya." Wahai kafilah dagang bangsa Quraisy, dipersilakan hadir ke rumah saya. Saya menyebut kalian pada hari ini sebagai tetamu istimewa. Ditatanawalu ta'amul ghada ala ma'idati. Ku ingin menjamu kalian dengan jamuanku, kata Buhairah. Akhirnya Abu Talib dan rombongannya masuk ke rumah Buhairah. Ketika satu demi satu tetamu masuk, diperhatikan oleh Buhairah. Setelah selesai para tetamu memasuki rumah Buhairah, Buhairah bertanya, "Afikum ghaibun? Ama'akum ghaibun? Apakah ada di kalangan kalian yang tak hadir di sini?" Qalu, mereka berkata, "Ya Buhairah, wahai Buhairah, semua di antara kami telah masuk ke dalam rumah engkau, melainkan seorang gulam, seorang anak kecil lelaki yang rusulana amti'atana. Dia membantu kami menjaga barang-barang perdagangan kami di luar sana." Buhairah dengan serta-merta berkata, hadirkan anak kecil lelaki itu. Wa kana dzalikal ghulam khairu khalqillah Muhammadan. Adalah anak kecil lelaki itu semulia-mulia makhluk Allah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Masuklah Sayyidina makanan mereka. Buhairah bertanya kepada Abu Talib, "Ya Abu Talib, wahai Abu Talib, ibnu man hadzal ghulam? Putra siapakah anak lelaki ini, wahai Abu Talib?" Dijawab oleh Abu Talib, "Innahu." Inilah dia, anak kecil lelaki ini adalah putraku, kata Abu Talib. Sesungguhnya Abu Talib tidak berbohong. Sesungguhnya Abu Talib tidak berdusta dengan mengatakan Sayyidina Muhammad adalah putra kepada beliau. Sedangkan kita tahu Muhammad ibnu Abdullah, bukan Muhammad ibnu Abi Talib. Tapi Abu Talib kata, "Ini anakku, ini putraku." Beliau tidak berbohong. Karena kebiasaan orang Arab, paman atau bapa saudara adalah sama seperti bapa. Allah menjelaskan di dalam Al-Quran ketika mana Nabi Allah Ya'qub alaihi wa ala nabiyina Abdul Salatu Wassalam memberikan wasiat terakhir kepada putra-putra beliau, "Ma ta'buduna min ba'di." Wahai anak-anakku, wahai putra-putraku, setelah kematianku nanti, apa yang akan kalian sembah? Siapa yang akan kalian
Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wahai ayahanda Yaqub, kami akan menyembah Tuhan engkau dan Tuhan bapa-bapamu, yaitu Ibrahim, Ismail dan Ishaq. Sedangkan Ismail bukanlah dikatakan sebagai bapa kepada Yaqub. Yaqub ibnu Ishaq, tetapi disandarkan dengan kata-kata bapa. Ini kebiasaan anak-anak. Karena itu juga antara makna yang perlu kita faham, bahawasanya kalau kita melihat dalam Al-Quran, Sayyidina Ibrahim ala nabiyina wa alaihi afdhalus salatu wassalam telah diriwayatkan, ya abati, wahai ayahku Azar. Yang diceritakan dalam Al-Quran, Azar adalah pembuat patung berhala, penyembah patung berhala. Dikatakan dalam Al-Quran, Ibrahim memanggil Azar, ya abati, wahai ayahku. Sebenarnya Azar menurut para ulama-ulama al-haqiqun bukanlah ayah kandung kepada Sayyidina Ibrahim. Walaupun ayat itu mengatakan Ibrahim memanggil wahai ayahku Ibrahim, sesungguhnya ayah Sayyidina Ibrahim adalah orang yang bertauhid kepada Allah. Nasabun tahsibul ula bihulahu, nasab yang semulia-mulia, jangan lain-lainkan nasab Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah alladzi yanami nasabuh ila Sayyidina Ibrahim, yang mana nasab baginda Nabi bersambung kepada Sayyidina Ibrahim, dari Ibrahim ke atas sehingga ke Adam. Kesemuanya adalah makhluk-makhluk istimewa pilihan Allah. Kesemuanya adalah manusia-manusia agung yang dijadikan panutan oleh kaum-kaum mereka masing-masing sehingga kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Jadi para hadirin, ketika mana Abu Talib mengatakan Sayyidina Muhammad adalah putera beliau, dikatakan oleh Buhairah, ya Abu Talib, laisa hadha manaka, anak kecil ini sebenarnya bukanlah anak kandungmu wahai Abu Talib. Buhairah tahu bahawasanya Sayyidina Muhammad bukanlah putera kandung pada Abu Talib. Dikatakan oleh Buhairah, la yanbaghi an yakuna Abu hadzal gulami ala qaidil hayah ya Abu Talib. Tidak sepatutnya ayah kandung pada anak kecil ini masih lagi hidup di alam dunia. Kerana apa kata Buhairah? Innahu yatim. Anak kecil ini semestinya adalah anak-anak yatim, kata Buhairah. Buhairah mengenal 100% persis sifat-sifat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pada saat itu Nabi Muhammad belum dibiasa, belum dibangkitkan menjadi Rasul. Dikenal pasti oleh Buhairah kerana Buhairah mengkajinya di dalam kitab-kitab As-Samawiyah yang diturunkan kepada para anbiya yang sebelum Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Buhairah berdua-duaan dengan Nabi besar Muhammad, berkata, aqsamtu alaika billahi wal Uzza, wahai anak kecil Muhammad ibn Abdillah, aku bersumpah atasmu dengan Tuhan Lat dan Uzza. Ketika mana Buhairah menyebut nama Lat dan Uzza, bersumpah kepada Nabi Muhammad agar Nabi menjawab persoalan Buhairah, Nabi besar Muhammad langsung serta-merta murka. Walaupun baginda belum pecah usia 12 tahun, tuan-tuan. Dikatakan, ya Buhairah, la tas'alni billahi wal Uzza. Wahai Buhairah, jangan sesekali engkau bertanya kepadaku, jangan sesekali engkau bersumpah kepadaku dengan menyebut nama Lat dan Uzza. Wallahi alladzi la ilaha ghairuh, demi Allah yang tiada Tuhan selain Allah, ma abghadtu syai'an, aku tak pernah membenci sesuatu pun yang lebih dahsyat kama abghadtuhuma, seperti mana aku membenci dan memusuhi Lat dan Uzza. Ini menunjukkan bahawa Nabi besar kita Muhammad ibn Abdillah, walaupun masih anak-anak kecil, telah tertancap ketauhidan yang dalam terhadap Allah Subhanahu wa taala. Baginda tak sama macam kita hadirin. Jangankan kata pada saat ini, yang mana dikatakan setiap saat keindahan baginda, martabat baginda akan senantiasa bertambah dan bertambah dan bertambah. Pada saat ini
sama dengan mana-mana makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bunda mulia Siti Aminah melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan mengeluarkan cahaya seperti yang boleh kita lihat di dalam Maulid Al-Habsyi Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi menjelaskan, sehingga dikatakan Sayyidatuna Aminah melihat hatta ra'aitu busur al-syam, sehingga daripada terangnya cahaya yang berada di jasad sekedar bayi Muhammad ibn Abdullah mampu melihat gedung-gedung yang ada di negeri Syam yang jaraknya ribuan kilometer daripada tempat kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau melahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahir Nabi kita berbuat apa? Beliau sallallahu alaihi wasallam tidak menangis. Beliau sallallahu alaihi wasallam fastahalla di situ bukan maknanya menangis seperti mana bayi-bayi lahir. Fastahalla di situ dikatakan wajahnya seumpama hilal, seumpama bulan purnama. Baginda Nabi SAW tidak lahir dalam keadaan menangis, karena setiap bayi yang menangis ketika lahir dikatakan oleh Habibuna Imam Al-Qutub Abdullah bin Ali kerana ditampar oleh syaitan. Hasya wa Allah, sama sekali mustahil Nabi kita Muhammad SAW ditampar oleh syaitan ketika dilahirkan oleh Bunda Suci mulia Siti Aminah. Maka beliau lahir dalam keadaan sujud kepada Allah, masih berbentuk bayi sujud kepada Allah, musyiran ila sama. Dan ini menunjukkan kerana menunjukkan tauhidnya baginda Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada saat itu dikatakan zaman fatrah, terputusnya wahyu lebih 500 tahun, tetapi bayi mulia ini dari perut ibunda sendiri telah bertauhid kepada Allah, telah bertasbih kepada Allah, sehingga mana ketika bunda mulia sedang hamil akan bayi suci Muhammad ibn Abdullah, apabila beliau kesedihan dihibur oleh bayi Muhammad sehingga beliau mendengar wal janin fi batniha yusabbihullah taala. Janin yang ada di dalam perut Siti Aminah senantiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kita sedih tuan-tuan. Kalau ada di antara kita mengatakan Nabi besar Muhammad SAW sama seperti usia biasa, hanya mungkin karena dia terpengaruh dengan firman Allah, qul innama ana basharun mithlukum. Katakanlah wahai Nabi Muhammad, sesungguhnya kamu manusia sama seperti kalian. Betul, manusia sama seperti kalian. Tetapi bacalah kalimat ayat itu, yuha ilayya. Tetapi aku manusia, aku insan, tak sama macam manusia lain. Kerana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan wahyu Al-Quran kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nabi-nabi lain yang begitu mulia, mereka juga memperoleh wahyu, tapi wahyu mereka tak sama dengan wahyu Nabi Muhammad. Satu ayat Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad lebih dahsyat daripada ratusan kitab-kitab lain yang Allah turunkan kepada ribuan para anbiya mursalin yang lain. Tak semua orang boleh wahyu. Mudah-mudahan hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, dari sekelumit apa yang kami sampaikan ini dapat menyebabkan kita kenal kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dapat mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita menyebarkan benih-benih cinta ini kepada anak-anak dan isteri-isteri kita sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita akan mendapat wajah suci Nabi Muhammad di awal kiamat, tergantung kadar makrifat kita kepada Nabi. Kalau di dunia anda hanya kenal Nabi Muhammad hanya setakat tetapi kita kuasa meyakini hanya setakat itu anda kenal Nabi Muhammad. Tapi kalau anda kenal dengan Nabi, kenal dengan kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa setiap saat bertambah, anda akan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semakin jelas bergantung kepada makrifat anda kepada Rasulullah. Kerana itu guru besar kami Profesor Dr. Al-Hafidh Al-Usyid Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Muhammad Al-Faqih rahimahullah berkata, hadaf al-hayat syai'an, tujuan manusia hidup di alam semesta hanya dua. Kita hidup di alam dunia ini hanya dua sebenarnya tujuan pertama kita, lima'rifatillah wa lima'rifati Rasulillah, untuk mengenal Allah yang Maha Agung Maha Esa, dan untuk mengenal kekasihnya Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.